Технологияяс пыр сӧвмӧны да талун унатор позьӧ лыддьыны ӧтуввезйысь. Но век жӧ унаӧн важъя моз радейтӧны босьтны киӧ небӧг. Чорыд корка, аслыспӧлӧс дука. Типография, краска, дука. Либӧ со татшӧм важ вижӧдӧм лист бокъясӧ да важ дука. Дыр лыддьӧм-вӧдитчӧм бӧрын лист бокъяс важмӧны да лёздӧны. Медым небӧг дырджык колис сэтшӧмӧн, буретш кутшӧмӧн сійӧс лэдзисны типографияын, колӧ найӧс колана ногӧн видзны да дзоньтавны. Талун ми воим Национальнӧй библиотекаӧ. Буретш тані эм гежӧд небӧг юкӧн. Татчӧ збыль гежӧд морт веськавлӧ. Ковтӧг татчӧ некодӧс оз лэдзны. Но миян съёмочнӧй группалы мойвиис татчӧ пыравны. Тані аслыспӧлӧс атмосфера. Лёкиника ломалысь би, гӧгӧр важ небӧгъяс да документъяс. Важ небӧгъяс пӧ медбура олӧны 19 градусын, да мед ваыс сы нӧдын вӧлі 50–60 процентысь не унджык. Тадзи найӧ оз косьмыны и оз бакшасьны. Со тайӧ прибор отсалӧ дӧзьӧритны параметръяс бӧрся. Кондиционер кутӧ колана температура. Небӧгъяс тані видлалӧны со татшӧм перчаткиясьӧмӧн. Мед мортлӧн ки вылысь пӧсь да гос оз коль лист бокъяс вылын. Ӧд ставыс тайӧ ӧдйӧджык вермас кисьтыны, лёздӧдны и сідзи важ экземпляръяс. Сейчас у меня в руках самая старая книга из нашего фонда. Это псалтырь 17 века. Вот сейчас мы на короткое время, да, откроем ее для вас, чтобы вы увидели, какие книги находились раньше в домах, да, в домах у обычных людей. Они передавались из поколения в поколение. Вот. И очень хорошо, когда они оказываются у нас, потому что сегодня многие не знают, что с такими книгами делать. Они, возможно, не находят своего места на полке в вашей квартире или в вашем доме, но на наших стеллажах для них место есть. Листая такие книги, мы видим следы их долгой жизни. Они рассказывают нам не только, собственно, то, о чем написано, вот в данном случае это рукописная книга, рукописная псалтырь, но и о том, как жила сама книга, да, чем, можно сказать, дышали, жили ее владельцы, как они бережно к ней относились. Небӧг видзӧм могысь талун быд татшӧм важмӧм да гежӧд небӧг кышӧны со татшӧм кӧрӧбӧ. Вӧчӧма сійӧс сідз шусяна бескислотнӧй картонысь. Тайӧ картон вӧчӧма аслыспӧлӧс целлюлозаысь. Бескислотнӧй нимыс нин висьталӧ, татшӧм картонысь бырӧдӧма сорасъяс, кодъяс шоммӧдӧны гумагсӧ. А сідзкӧ, татшӧм контейнерын гижӧда либӧ печатя важмӧм экземпляръяслӧн кабала дырджык оз важмы да водзавыв оз киссьы. Это письмовник. Можно подумать, что это такая толстая книга, такой высокий короб. Но на самом деле там таких коробов два. Почему? Это все не случайно. Какое-то время назад мы отобрали эту книгу для реставрации особенной, да, отослали ее в Санкт-Петербург и получили в результате вот такую аутентичную обложку, которая была ранее. И новый переплет, он тоже из кожи. Посмотрите, как выглядит книга сейчас. Это тоже кожа. Сохранены бинты на корешке. Вот, смотрите, какая красивая новая, да. То есть качество другое, но материал максимально и внешний вид книги был сохранен. Библиотекалӧн чукӧртӧма унаысь уна быдсяма важ да гежӧд небӧг. Быдӧнлӧн аслас олӧм, история лыддьысьысь. Тані Каллистрат Жаковлӧн киӧн гижӧм уджъяс. Тӧдчана финн-йӧгра туялысьяслӧн печатя гижӧдъяс. Со тані Императорскӧй минералогическӧй обществолӧн коллекция. До 1830 года все, что издано в России, это считается, в общем-то, с признаками книжного памятника. Это так, один из признаков. Библиотекаын ыджыд лоӧмтор, кор фондӧ воӧны гежӧд либӧ ӧти экземплярын кутшӧмкӧ важся небӧгъяс, документъяс, коллекцияяс. И быдсямаӧсь пӧ волӧны, шуӧны татчӧс уджалысьяс. Библиотекалӧн видзанінъясӧ веськавтӧдз выльӧн вайӧм небӧгъяс видзӧдӧны, донъялӧны. Со неважӧн ӧкмыс небӧг вайӧмаӧсь Кылтовскӧй манастырысь. Когда реставратор осматривает книжку на предмет или листы на предмет физических повреждений, после удаления физических повреждений каждая книжка должна проверяться на наличие плесени, ну, или грибков. Поэтому вот этот аппарат, эта лампа, им позволяет определить наличие плесени. Плесень, она должна высвечиваться люминесцентным светом, она будет гореть. Ну, в данном случае здесь ничего нет. Здесь никаких ярких пятнышек мы не наблюдаем. Здесь мы только можем наблюдать засиды мух, то есть вот эти повреждения насекомых, а плесени здесь отсутствует. Унджык небӧг талун выльмӧдӧны тані жӧ, библиотекаын. Вонас пӧ 200 гӧгӧр документ да 10 кымын небӧг реставрируйтӧны татчӧс библиотекаын. Со тані специалистъяс выльмӧдӧны, томмӧдӧны небӧгъяс, медым наӧн дырджык позис вӧдитчыны. Реставрация абу прӧстӧ листбокъяс да небӧг корка клейтӧм. Тайӧ зэв сьӧкыд да кывкутана удж. Выльмӧдӧны небӧгъяс торъя йӧз. Со татшӧмӧн тшӧкыда воӧны небӧг бурдӧдысь дорӧ печатайтӧм петасъяс. То это нам приходит от дарителей. От дарителей приходят. Вот они в таком виде. В общем, как доктор. У каждой книжки свой диагноз. Очень больная книжка. Медводз небӧг перйӧны коркасьыс да кос губкаӧн чышкӧны вылыссьыс кос няйтсӧ, бус, клей колясъяс. Скальпель отсӧгӧн ньӧжйӧник специалист вундалӧ важ сунисъяс либӧ скрепкаяс да торйӧдӧ листбокъяс ӧта-мӧдсьыс. Мукӧддырйиыс листбокъяс гижӧма аслыспӧлӧс нога. Медым найӧс бӧрын позис колана ногӧн чукӧртны, найӧс гижӧдӧны. Чтобы не было утраты, мы нумеруем страницы. Ставим один, два, три и так далее до конца книжки. Сэсся быд лист кӧтӧдӧны да тадзи бура мыськалӧны уна пӧлӧс кранувса ваӧн. Помас сюйлӧны дистиллированнӧй ваӧ да содтӧны аммиак, медым нӧшта вӧчны коланаӧн кабалалысь pH. Мыйла? Небӧгъяс вермасны пӧ шоммыны ковтӧм нога дыр видзӧмысь да и прӧстӧ сынӧдын артмысь газъясысь: оксидъяс, азот да мукӧд газъясысь. Нӧшта быдсяма микроорганизмъяс отсалӧны кабалалы шоммыны. Шома бумагалӧн пӧ ковтӧма кыптӧ pH. Сыысь небӧгъяс ӧдйӧджык важмӧны. Та вӧсна и чинтӧны pH аммиакын мыськалӧмӧн. Небӧг мыськалӧм вылӧ вель уна кад мунӧ. Сэсся листбокъяс косьтӧны со тадзи кабалаяс костӧ пуктӧмӧн. Промытый листок, мы его сейчас будем реставрировать. Так, ну что ж, продолжим здесь. Будем укреплять края листочка, вот эту середку. Вот видите, ржавчина все съела. Мы вот это постараемся удалить и нарастить. Включается свет с подсветкой. Вот такой стол у нас волшебный. Лист мы дистиллированной водой смачиваем обязательно. Реставратор уджалӧ со татшӧм пызан вылын, би улын. Медводз листбок резӧны дистиллированнӧй ваӧн. Тадзи кутас бура тыдавны быд косясьӧм да дойдалӧм. Специалист скальпель отсӧгӧн ньӧжйӧникӧн весалӧ сімсӧ. Сэсся колӧ бырӧдны розьяс. Как бы вот здесь вот дырочка, мы ее подклеим, укрепим. И вот тут разрыв был тоже. Ну, то есть каждую дырочку надо увидеть. Найӧс дӧмӧны-клеитӧны аслыспӧлӧс кабалаӧн. Шусьӧ сійӧ равнопрочнӧй микалентнӧй кабалаӧн. Татшӧм кабала вӧчӧма кузь шабді сиясысь. Та вӧсна пӧ квайт-сизим пӧв крепыдджык мукӧд кабалаысь да оз косясь. Вот бывают утраты, уголки, текст разорванный, странички. Тоже соединяем, чтобы все буковки сошлись, все названия, чтобы все совпало. Проклеиваем. Ну, соединяем так, чтобы листочек имел свой прошлый вид. Стараемся соединить так, чтобы текст был как бы ровненький, чтобы все совпало. Клеитӧны-дӧмӧны листбокъяс торъя клейӧн. Сійӧс татчӧс уджалысьяс асьныс пуӧны торъя рецепт кузя. Торъя пызьысь, желатинысь, химия сорасъяс содтӧмӧн. Мед пӧ гут-гагъяс да тшакъяслы оз ло окота чӧсмасьны небӧгӧн. Сейчас мы будем восстанавливать вот эти повреждения и укреплять. Вот края будем укреплять. и вот середку наращивать. Подобрали бумагу по фактуре, по толщине и приступаем к работе. Лист после реставрации заклеили, отреставрировали, ложим в пресс. Закладываем, прессуется он там сутки. На следующий день мы достаем и прокладываем фильтрованную бумагу еще на сутки. Сідз шусяна вощённӧй бумагаӧ пуктӧны косьтыштны. Мед клеитӧм да краситӧмтор неуна косьмыштас да дугдас лясны. А сэсся сюйӧны фильтровальнӧйӧ. Сійӧ кыскас ас пытшкас кольӧм васӧ. Кык сутки бӧрын выльмӧдӧм небӧг листъяс косьмасны. Да найӧс позьӧ вурны, ӧтлаӧдны небӧгӧ. Вот через двое суток мы достаем листочки, гладенькие, красивые. После всей реставрации формируем тетрадки, клеим форзац, к обложке приклеивается. И нам теперь надо все это сшить. Но чтобы шить, нам надо сделать пропилы. Вот на струбцине. Закладываем сюда. И делаем пропилы лобзиком. Артмис сідз шусяна тетрадка. Вурӧм бӧрын куим боксяньыс небӧг рӧвняйтӧны, вундалӧны со татшӧм аппарат вылын. Вот чтобы корешок был кругленьким, мы его круглим молоточком. Вставляем в струбцину. Тадзи гӧгрӧсмӧдӧм бӧрын небӧг кутас бурджыка воссьыны. Сэсся, мед лист бокъяс бурджыка кутчысясны, небӧг ёнмӧдӧны. Клеитӧны каптал. Сійӧ кутӧ да видзӧ небӧг. Корка да листъяс костӧ оз кут пырны бус няйт. Нӧшта клеитӧны батист либӧ марля. Сэсся реставратор дасьтӧ небӧглы корка. Та вылӧ тшӧтш уна кад колӧ. Корка вӧчӧны уна сикас материалысь. Буретш сэтшӧмӧс, кутшӧмӧ вӧлі эжӧдӧма небӧг: картонысь, бумагысь либӧ кучикысь. Промазываем вот это все. Ну, нам еще надо покрыть ее. Вот, выбираем ткань, если это синий коленкор, то покрытие будем винил синий. Все опять в пресс, обжимает. Финальный этап. Вот, книжка здорова. Вот тоже листы были нарощенные. Реставрация абу сӧмын выльмӧдӧм. Тайӧ искусство. Медым томмӧдӧм небӧгын колис кадлӧн кӧрыс, небӧгын кольӧны быдсяма гижӧдъяс. Найӧ сетасны позянлун пыдіджыка туявны, тӧдмавны небӧглысь история. Вӧчасны сійӧс аслыспӧлӧсӧн. Да небӧгкӧд лоӧ нимкодь тӧдмасьны и водзӧ лыддьысьысьяслы.